Society long live! Long live, long live! Civil Society long live! Long live, long live! Tiprasani Accord ni implement ma khlainai! Ma khlainai, ma khlainai! Tiprasani Accord ni implement ma khlainai! Ma khlainai, ma khlainai! Haikhe choba cholikho! Cholikho, cholikho! Choba kotor cholikho! Cholikho, cholikho! Haikhe choba cholikho! Cholikho, cholikho! Choba kotor cholikho! Cholikho, cholikho! Civil Society long live! Long live, long live! Civil Society long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Bangladesh go back! Go back, go back! Bangladesh go back! Go back, go back! Tipra Bangladesh hamjak khe, like, ma khainai. Ma khainai, ma khainai! Haikhe choba cholikho! Cholikho, cholikho! Choba kotor cholikho! Cholikho, cholikho! Choba kotor cholikho! Cholikho, cholikho! Civil Society long live! Long live, long live! Civil Society long live! Long live, long live! Bangladesh go back! Long live, long live! Civil Society long live! Long live, long live! Tiprasa! Long live! Borok dopha! Long live! Chwng tini o jaga o chwng jotono saimano sara Tripura gwnangwi chini civil society ni bisingtwi strike call khaijakmani. A strike call khaijakmani main uddesho wngkha je illegal immigrant chini o ha o jora kwdwkma logwi phatarni phainai rok borok phai chini bebak manthai sokthai rokno segwi tongo. Abono rwksawi no chwng borokno rwkhlainani bagwi government no chwng urge khlaimani bisingtwi khlai chwng tini no chini movement. Obo Tripura ha gwnangwi bebak jagano o movement choli tongo. Tini chwng o jaga o Madhab Bari o, o Madhab, Chomni o main road, o jaga chwng tini phailaijak. Hingkhe chini o tini chengmani wngkha tini phungni 6ta ni simi no chengkha. Abo tini salsa jora twi tongnai. And kuno result maya hingkhe tabuk to tongnai no, kolok thangnai. Hingkhe chwng tini oro phailaimani hingkhe chwng oro kuno, chwng Tipra dopha, chwng oro joto phainai borok rok, joto Tiprasa rok, chwng joto chini manthai sokthai ni bagwi khorang tisanani bagwi chwng tini oro phailaio. Main khe chini illegal immigrant, bono chwng Bangladeshi rokno rohornani bagwi o hani, aboni bagwi chwng oro phailaio. Hingkhe tai to chwng oro TSF wngwi bo chwng sokpaikha, chwng TSF, chwng omono lead khaiya phano chwng oro se chwng Tiprasa ni demand wngwi chwng solidarity wngna bagwi chwng Sodor East Khumulwng unit rok o jaga chwng phai sokpailai. Norok oro bwswk jora twi tongnai tini ni o? Chwng oro tini ni je saklaijak tongmani hingkha hingkhe to chwng 24 ghonta ni bagwi chwng je mansak chwng oro tongnai kwrak kheno. Madhab Bari o. Tabuk omo hai norok phungni simi je oro je kasumani bisingo mungsa se kebengmung tora tong hai keba kebo bai mane norjaknani ba hai police protection bahai? Abo hai chini kunu kebengmung kwrwi, tamni hingkhe chini Tiprasa, chini borok dophani borok rok oro belai kheno kwbang khe chwng nukjakha, tei belai kheno strong. Chwng kunu kebengmung rok takhuk jora tei kunu face khlaiya kho. Police protection rokni bahai security? Chwng oro nai nai khe nugo police protection rok tongo, chini TSR bahini tai chini CRPF rok nugo, haiphano borok belai kheno kom oro nukjago ta. Oro tai alka kebo kebengmung nai, mane norokno kasumani no kebengnai rok to tong? Abo hai takhuk jora tei kunu kebengmung nukjakya kho, and chwng kebengna bo rwglak, chwng belai kheno kwrak khe chwng oro bachajak. Hambai ma rwo chini media no. Chwng tini phungni simi no oro phailaiwi chwng road block o achuklai tongo. Tamni hinkhe obo belai khe nangmani important, belai khe important chini Tiprasa rokni bagwi. Chwng bahai khe oroni illegal migrant rokno rwkhlai manai. Obono rwksawi no tini sara Tripura civil society hinwi khlaijago, oro kunu political abo hai kwrwi, joto Tiprasa ni bagwi no obo, am bagwi o Tiprasa ni wngmani bagwi no chwng bo tini oro phailaikha, chwng society ni wngwi, Khumulwng E-Rickshaw Society ni wngwi chwng oro join khaibaikha. Tabukso jorao chwng oro nukha TSF tei Khumulwng E-Rickshaw Society, khorok koyekjon public abo hai tongo, abo hai kheno chwng public no chini Tiprasa ni wngwi no samungo chwng phailai manta. Tabukso jora sarik wngya sak chwng oro tongnai hinwi phungni simi phailai mani. Kuno norokni road blockage khlai tino kebo kebengmung tora tong hai keba police protection rokni, police rokni phasingtwi kuno kok da sajak kha norokno? Police rokni phasingtwi to tabukso jora twi kuno sajakya kho, hai phano borok prosason rok belai khe kom o jaga o chwng nukha, hwnkhe chini borok to kwbangma no tongo, hwnkhe tabukso jora twi oino borok bai kuno ekta wnglaiya kho, saimaya tamungno tabukso jora twi. Tabukso jora twi khe wngya kho, chwng to oro sarik wngya sano tongnai bwla. Ang bagwi tabukso jora twi khe kuno ekta problem wngya kho. Chini borok bo belai khe kwbang oro strong kheno bachalaijak. এই ত্রিপুরা social society থেকে যে আন্দোলনের ডাক দেওয়া হয়েছে ত্রিপুরা রাজ্যে 24 ঘন্টা বন্ধ, এটা এখান থেকে 6টার সময় স্টার্ট হয়েছে। আসলে বিভিন্ন দাবি দাওয়া নিয়ে বনধ ডাকা হয়েছে। কিন্তু দেখা গেছে কিতা, ত্রিপুরা রাজ্যে স্বতঃস্ফূর্তভাবে এই আন্দোলনটা হয়েছে। কারণ এত বছরে এত বড় আন্দোলন, আর সবাই স্বতঃস্ফূর্তভাবে আজকে যেন এটা সমর্থন করছে। প্রত্যেকটা রাস্তাঘাট বন্ধ, দোকানপাট সব বন্ধ। তাহলে মানে কি, প্রত্যেকটা লোক এই সরকারের উপরে অতিষ্ঠ হয়ে গেছে মানুষ। অতিষ্ঠর কারণে আজকে মানুষ এটারে স্বতঃস্ফূর্তভাবে সমর্থন করছে, যেটা ত্রিপুরা রাজ্যে এমন আর এমনভাবে অন্তত পক্ষে দেখা হইছে না যে এত বড় একটা মানুষে জনসমর্থন করবো। এখানে কোনো, মানে, সকাল থেকে এখন অবধি কোনো অঘটন এরকম? না, কোনো অঘটন এখন অবধি আমার জানা মতন ত্রিপুরা রাজ্যে কোনোখানে এমন অঘটন হয়েছে না। মানুষ প্রথমেই তো বললাম, স্বতঃস্ফূর্তভাবেই আন্দোলনটা সমর্থন করছে, যার লেগে আজকে কোনো কিছু হয়েছে না। এমনকি যারা সরকারে আছে, তারারও বহুত লোক এটার ভিতরে সমর্থন আছে, কারণ তারাও অতিষ্ঠ হয়ে গেছে এই সরকারের বিরুদ্ধে।